Howdy un schee, dass du widder sats zu Minecraft. Ja, mir han immer noch anscheinend vier, wie muss jetzt bleiben. Un ich würd eich jetzt kurz noch e Update geben von do hinten. Also, Punkt Nummer 1. Mir han jetzt hier nur noch Befüllung durch Minecart. Heißt, mir befüllen nur noch Items, die wo Ding wären. Man sieht hier, jetzt die Folge zum Schluss han mir noch sehr viel Rohr und Kisten und so gehabt. Es füllt sich jetzt do langsam die Kisten wieder auf. Das wäre die einzigste Kisten bleiben, die wo zum Nachschauen oder so da is. Jetzt überleg ich grad. Ich gemeint, dass ich Drawer oder so ach noch einer do hab. Aber anscheinend doch net. Anscheinend doch net. Aber is wurscht. So, dann hier unten hab ich alles jetzt verrohrt. Da hab ich da hinten das Rohr, das geht jetzt einmal so dü, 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 dü. Und dann bis daher. Also es geht einfach nur so und dann so. Und hat nochmal e Mords-Ding. Das is a voll bis da herunten. Also bis unter die Kisten is jedes Rohr alle fünf Stacks voll. Und das Fitting, was da, glaub ich, auch noch irgendwo is. Wie man sieht, das geht dann da oben und dann geht das da um. Genau, und dann geht da ganz unten, unter denen geht dann ein Trichter in die Rohre rein. Ich wollt's direkt an den anschließen, aber das Rohr saugt automatisch den Brennstoff auch raus. Also, nee, das is nicht so geil. Könnt ihr euch ja vorstellen. Da herum hat sich jetzt nichts geändert. Dann müssen wir bloß schauen, ob da irgendwo Rohre verbaut, Ding verbaut war. Ja, ganz ehrlich, ich weiß einfach nur. Genau, da. Da is ein Ding verbaut gewesen. Ja, wahrscheinlich, ja. Hab ich schon fast gedacht. Gehen wir da mal vorbei. Dann können wir in Zukunft da umgehen. Wir machen da jetzt erstmal so. Dann machen wir da so. Und jetzt gehen wir da einen weiter hinten. Machen wir das da. Ah, stimmt, das geht auch so wieder nicht. War ja was, das geht auch so wieder nicht. Deswegen geht das auch drüben dann nicht. Okay, das muss man dann drüben auch nochmal umbauen. Dann, wenn das so nicht geht, macht man das einfach eins weiter um. Bitte. Ja, das. Wir können uns ja dran. Hab ich schon ganz vergessen. Und das geht jetzt einfach schee da um. Genau. So, da fällt mir jetzt grad ein, das muss man dann aber drüben auch ändern. Das fällt mir jetzt grad wieder ein. Genau, dann müssen wir da drüben doch noch eins weiter oben. Ich hab schon gedacht, irgendwas war doch, dass da was nicht gegangen ist oder so. Ich hab mir schon fast gedacht. War ja fast zu einfach. Bam, bam, bam. So. Jetzt müssen wir bloß. Mach ich das? So, das brauchen wir nicht. Genau. Ja, unten können wir vielleicht noch Fackel einsetzen. Dann wird das da net so komisch. Okay, also von der Kisten haben wir jetzt halt ebbes, wo aussegeht. Schau, so wie schnell das geht. Das is das einzigste Problem. Es muss halt einfach trotzdem immer an sei. Die haben jetzt immer loaded, das is schon nice, muss man schon sagen. Aber wie gesagt, es war cooler noch, wenn die anderen Pipes funktioniert hätten. Das muss man schon auch sagen. Dann hätt man nämlich viel mehr basteln können und besser optimieren können wahrscheinlich. Aber hey, wir haben ja kein Technik-Ding da. Ja, machen wir die ganzen Bambus-Stakes da raus. Die können wir dann alle mal da in die Kisten rein, oder? Warum geht das da eigentlich net? Nimmer. Crazy. Crazy, crazy. Boah, ne. Droppt halt die ganze Zeit jetzt was noch. Wenn wir so viel jetzt haben. Ich bin froh, dass wir so viel haben. Weil lieber haben wir zu viel als zu wenig. Oh. Perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Gut. Da müsst man nimmer weiter rumbasteln, gell? Nö. Nö, nö. Okay. Dann is das auch wieder fixed. Das is auch wieder fixed und jetzt überleg ich grad, ob wir noch irgendwo Rohre verbaut gehabt haben. Für irgendwas. Mir irgendwo, also Rohre. So Hopper-Erweiterungen. Wenn mir die noch unten zu der Leitung, die wo von oben runter geht. Haben wir da irgendwo Hopper Ducts benutzt? Oder haben wir da nur Trichter hergenommen? Is die Frage jetzt, gell? Müssen wir wahrscheinlich von oben runtergraben. Weiß nämlich ehrlich gesagt gar nimmer. Kein Licht dabei. Kein Licht dabei. Das is wieder so typisch, gell? Irgendwo owwihupfen mögen, aber keine einzige Fackel dabei haben. So. Nein. Jetzt is der da owwigehupft. Das is natürlich net so nice. Okay. Bam, bam. Sowas nervt mich dann schon allweil, gell? Okay, dann gehen wir jetzt mal schnell in das Bett. Ich glaub, dass mir echt jetzt gar nimmer. Was ich aber immer noch nicht verstehe, Die Rohre, sagt, aus irgendeinem Grund zeigt sie net richtig an. Aber man weiß auch net wirklich, warum. Wie schaut's eigentlich mit die FPS aus? Ich find's crazy, dass mir jetzt teils mal so haben, teils mal so haben. Ich kann mal schnell schauen, ob da noch Dingo is. Oder wieder. Eigentlich geboostet das Ganze, aber okay. Komm, ich versteh das oft echt gar net. Ja, das Verzaubern, das hat sich auch komplett aufgehört, gell? Das is immer das. Erst tut man noch voll viel verzaubern und auf einmal tut man gar nix mehr verzaubern. Der hat jetzt mal. Uh, apropos, jetzt weiß ich, was ich machen wollt. Vielleicht seh ich das grad. Ich wollt ja einen Rucksack bauen. Einen Rucksack wollt ma bauen. Das Rezept schon mal ausgesucht. Da braucht man also drei Wolle. Haben wir irgendwo Wolle? Vielleicht haben wir eine rumliegen oder so. Da gibt's zwar net, aber ja, was das schon. Broken Doom. Ich glaub, wir haben unten wir haben da, glaub ich, irgendwo noch eine Schere, die wo verzaubert is, oder net? Wir haben doch eine Schere gehabt, die wo verzaubert war. Ja, bitte hätt ma, aber das kann ich net nutzen. Das können wir mal mitnehmen. Was haben wir eigentlich mit dem Glas gemacht? Ah, wart, das haben wir in die Kisten da vorn, haben wir den ganzen Scheiß reingeschmissen, wo wir dabei gehabt haben. Ja, jo. Können wir gleich mal essen wie normale Menschen. So, dann. Digga, ich hab die net mal angeschaut. Oh, dumme. Ui, Pisser da. So, was brauchen wir jetzt nur? Ich hab net mal angeschaut, das is das Allerdumme eigentlich. Kisten. Kisten brauchen wir. Da is das Ding. Die Schnibberi-Schere, die wo Effizienz und so drauf hat. Oh, wart mal. Ah, mir zeigt es die Haltbarkeit an. Aber seit wann zeigt's mir denn die so? Das hab ich gar net mehr. Wann hab ich denn das aufgetan? Beziehungsweise von was is das? Is das auch vom Apple Skin? Oder von was is das? Ich hab jetzt gar net, ich weiß jetzt echt grad gar net, von was das is. Aber okay, dann holen wir uns mal drei Wolle. Is natürlich sehr gut. Drei Wolle, da haben zwei Schafe. Da is die Nummer 1 so. Ja, mal viel weiter weg gewesen, gell? Schon witzig. Schaf Nummer 2 is da. Schaf, komm her. So. Was brauchen wir dann jetzt noch? Wolle haben wir. Tanks müssen wir herstellen. Brauchen mer unbedingt en Rucksack, ganz einfach. Sprachausgabe liest alles. Sprachausgabe, Sprachausgabe aus. Interessant. Ich weiß zwar nicht, für was Sprachausgabe überhaupt ist, aber okay. Da haben wir doch bestimmt eine Werkbank hier unten. Ich muss schon sagen, das ist schon blöd ohne Portable Crafting Table. Das war anders schon sehr praktisch. Find's ein bissel doof, dass wir das nimmer haben. Kann leider selber nicht programmieren, also dem her is immer so ein bissel Try-and-Error-Suche, wenn man irgendwas sucht. Da is so safe ein Ding drin. Da wär doch safe ein Ding, wo eigentlich jetzt irgendwas. Na, da hab ich nicht noch. Jesus. Gibt's ja nicht. Will ich auch keine erinnern. Hey, willst du mir sagen, ich hab da nirgends eine Werkbank hier unten, oder was? Hä? Ah, wart mal, da unten kann ich eine haben, gell? Hab ich, glaub ich, so eine kleine. Das. Da haben wir eine. Perfekto. Haben wir da vielleicht ein bissel Holz drin? Yes. Di, di, di. So, einmal weißer Ding. Truhe. Dann. Di, di, di. Hab ich auch kein Gold dabei. Ich weiß echt schon gar nicht, ob wir überhaupt das Gold haben. Servus. Ja, er ist halt hauptsächlich dafür da, dass man Redstone verkauft, ne? Das ist halt das andere wieder. Okay, dann gehen wir wieder nach oben und schauen wir, dass wir noch Gold finden. Weiß nicht, vielleicht kann man einfach den, ich hätt einfach gern einen Rucksack, den wo ich mir ani tue und ich dann mit einer Tasten da kann. Vielleicht sollte man dann irgendwie nur so eine Mod installieren, die wo zusätzliche Dinger macht. Vielleicht geht das, müssen wir mal schauen. Vielleicht steht da irgendwas. Übrigens ist nicht der Sophisticated, sondern der Traveler's Backpack. So, Entschuldigung. Das ist mir vorher gerade aufgefallen, wo ich zwischen die Pausen geschaut, zwischen die Folgen geschaut hab, was jetzt da braucht wird. Hab ich anscheinend ein bissel, ich weiß gar nicht mehr, Sophisticated war, glaub ich, bei Dytech, ne? Da war das, glaub ich, drinnen. Ich glaub schon. Weil es da diese Sachen gibt, wo sich der Rucksack einfach füttert und so. Das ist schon cool, aber brauchen tut man es jetzt auch nicht wirklich. So, dann einmal le Rucksack. Ich weiß nicht so ganz, was ich in meinem Rucksack schauen soll. Ja. Das weiß ich bereits. Ah, ja. So, was ist jetzt das da? Ja, das ist halt jetzt ziemlich klar, ne? Deswegen, Aber soweit ich weiß, gibt's da diese Upgrades noch, gell? Okay. Combine, bla, bla. Combine with ladder tier, traveler's backpack and smithing table to apply upgrade. Ich weiß gar nicht, haben wir überhaupt sechs? Schau mal, ob wir sechs Leder haben. Irgendwo hab ich die gesehen. Wahrscheinlich wieder unten, oder? Unten in der Stadt war das, glaub ich, ne? Nur noch zwei. Ei, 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 ei. Zwei haben wir da, also, das ist schon ein bissel, ich find das immer doof, wenn du immer nur Leder hernehmen kannst, dann musst irgendwie Tiere dafür opfern, dass du da das Teil bauen kannst. Fahren wir schnell runter, oder? Obwohl, warte mal. Da war doch safe unten im Keller, beziehungsweise im Lager war doch noch was. Lager haben wir doch safe noch irgendwo Leder rumhängen. Kenn mich doch. Oh, 10 Leder, ja klar haben wir noch was da. So. Ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, ob die anderen irgendeinen Effekt haben. Ist ein bissel weird, wie das gemacht wird, muss ich schon ehrlich sagen. Esenblöcke. Ja. Bam. Also eventuell müssen wir ausprobieren, ob man doppeltes Zeug auch für dort kann. Baby. Ah, Holz Smithing Table. Wo war denn der jetzt wieder? Hab ich den überhaupt schon? Smithing Table, das ist der, wo man eigentlich Ding-Upgrades macht. Netherite. Ich glaub, wenn, dann unten in der Schmiede, ne? Für irgendeinen Schmied hat man den, glaub ich, braucht. Glaub ich. Ich weiß aber gar nicht mehr. Das ist schon wieder so lang her. Das ist jetzt schon fast 100 Folgen oder so her, dass wir das da gebaut haben. Ich hoff, dass einer den hat. Ja! Ah, okay. Upgrades hier dann, ne? Das sah aus wie nichts, ne? So. Eisen. Sind wir jetzt nur eine? Oder weißt du immer den ganzen Crap ein, den ich dabei hab? Also, eigentlich nicht, aber. Ja, mal schauen. Oh, da hat man extra Dinger für so. Das ist so interessant. Ah, halt, wir können ja craften im Rucksack. Wir können jetzt im Rucksack craften. Braucht man ja so nix mehr. Aber ich find das ein bissel doof, dass ich mir nicht selber entscheiden kann, wie und was ich da einstell. Das find ich ein bissel, muss man nicht so machen, da jetzt mal sagen. Aber hey, man kann sich nit alles bestimmen. Gut. Dann dät ich mol sagen, wenn's eich gefallen hat, lasst's e Abo da, lasst's e Like da. Wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Mal schauen, was wir jetzt halt machen als nächstes. Ich weiß grad gar nicht. Haben wir jetzt den Rucksack haben wir wieder. Das haben wir wieder. Ja, schreibt's mal in die Kommentare, was wir machen könnten. Natürlich kann man Gebiet terraformen oder weiter vorn das mit dem Weg und so weitermachen. Turm kann man bauen. Die Eisenfarm kann man wieder irgendwo anders hinstellen, dass wir da mal ein Place haben. Aber wie gesagt, schreibt es gerne mal in die Kommentare. Wir werden uns dann entscheiden, was wir machen. Bis dahin, habedere, bis zum nächsten Mal.